Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 17. Di ka sarungkar asarungkar iti kaarubam, ang mga numauma ket kagura na ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, si kamat gayam mayang. Anya ti maipaay ko. Di nakadipastrakan. Kwa. Kayat ko kumati maturog ta sa guyop ti panak. Alas tres pila ang itimalam nga maturog ka. Adayo pa itirabi Anya ka diti ibagam. Ay na, umayak la makisarsarita ka, Vering. Malapastrakan na ka. Alaman langan. Alaw ba ka? Ay na, kakit agluto iti kape. Tagkapita, tadi kakit agsuya-suya abakas na. Wan man langan. Mabit lang tayo nakagluto iti barako. Aday ta, mayang, agkapitan. Nagbanglo at talaga to'y kape. Anya ka di at talaga ti gagaram tayo may ka. Ay na, kasla di ka pala na irwam kanya. Umayak la makisarasarita Umayak makikape. Mala, agkapitan nga rodan. Mangan ka di ta tinapay. Ay, una. Ay na, naimas ta tinapay mo Ala, agkapitan mayang. Ay na, nagsaya at ka talaga ka, Aruba Vering. Awan makunakan ka. Nanala, naggapo ka manan dita balay da viringan niya. Apay kumano naggapuak di tabalay da Vering tataanas. Awan, kanayon ka ngamin ang makita mapandita. Numapan ka, agsapa. Indo nagawid ka, malumaan. Kat, anya ko matibibiyang mo alakay. Ay na, saan ang nasaya at tikas ta agalad ti may sa babae, mayang. Agasam, tayong ka makikaruba iti agsapa. Kat sa kalaagawid iti malam. Anya ti dakas dita, tata. Saan ang nasaya at dayta, akababalin ti may nga ina iti pamilya, mayang. Rumbangkit di ngagdalos kay di balayaw. Wano saan, ingka makitagad para iti pamilyam. Adamot trabaho nila kay ko. Apay ko mga agtrabaho akngay. Mayang, saan ang nasaya at nga ingka mangsi nga iti kaarubam. Naimbag ko ba, no di ka agbayag. Anya ka diti pakasaknaran nyo, tata. Adda ka di maksay kada kayo, nukas taman ti aramida. Ibagbagak laeng asaan ang nasaya at ti aramid mo. Imbis nga ingka mangsi nga iti kaarubam. Manggad kakit day para iti pamilyam. Naimbag nga agsapam, direng. Umay kayo ikan iti abukado. Ipaloom yun to. Nagdadakkel nga abukado, tata. Pinuros ko dagita idi kalman. Ay, agyaman na, tata. Ay gayam. Nakitak ni Mayang ang naggapo dito'y balayo idi kalman. Binagbagaak. Masuro na ka ni Mayang no daduma. Ay, inal daw lakit din nga umay dito'y balay. Makasi nga. Ay, iso nga raw ti bagbagak dahi takan kwa na idi kalman. Tadi na kanayunan ti makikaruba. Tasaan ang nasaya at dahi nga arame ti may sa pamilya doon. Mabainak met amang papanaw ken kuana, tata. Iso abaybay aklatan. Tano mabalin, kat jak kayat ti apa. Jak kayat nga ada masasauna itiliklik ko da. Si Kagayam Mayang, anya ti masapul mo? Umayak la makisarsarita, tawan ar-aramidat ije balay. Ay pasensya kan wan, tarumuarak namin ita, mapanak makitsenda. Ay sus, inton bigaten ang makitsinda ka. Ay na, nagmayak na ito'y tugaw dito'y salas yung kutsyon. Ay,
No awan tinasken nga ibagam, ingka kuman mayang. Rumwarak ngamin, mapanak makitsyanda. Awan ti bagas mi ita. Intun bigatan nga ka makitsinda. Ang sarsarita takip di. Awan matinasken na pagsaritaan ta. Amom ni Bereng. Kanayon anak kami suot. Ay, mabalin ka di mayang. Rumwartan, inak makitsyanda. Intun madamdaman ang makitsinda ka. Ala, mangirwar kakit didita kape kan tinapay tapag meriendaan nakmata. Isungarod nga inak makitsyenda, taawan amin ija kusina. Ultimo asukar ken kape ket awan. Awan pa'y ganas ko ngay may dito'y balayo. Taparuwaran nakmata dagos. Malaman lang, rumwar ako. Ay, agiladak man dito sopa. Ay, nabanuga ka naglaba. Iso nga aginanaak biit. Nay, asino nga tadi tuk-tuk-tuk. Ay, inak man la ilukaton tiri daw. Asino ka Hello, Milet! Umayak man makisari-sari. tinalaing ang makikaroba babae? Ha? Disturbo! Ay, agyamanak. Naisampay ko amin ng alinabaak. Ina ko nagluto. Pag isunto, inton sumangpat nila kay ko. Ay, sigurado ang mabisinday jay. Viring, umayak man! Adama ninday ito eh. Viring, umayak man makisari-sarita. Among ka de. Ay nanagalas at talaga ti ugali ni Milet. Kunamlan asino ang napintas. Naim imas tupay matla ang tisidsidaon mingam isuda. Ala, api akas tamot ti bagbagam kan ko na. Kasano, karinig ka pa nakitiri daw itay. Ha? Ha? Kunamlan asino? Ay, umunag taman kit di tabalayong. Tadi tangag sarasarita ta. Anya? Tulungan ka, no anya pa iti sumarunong aramidang. Wala! Wala, no may kan! Umunag tan ti tabalayaw! Sige. Agkapikalat ta dito'y salaswon, ta inak iti kusina mayang. Agluto ak iti pangal daw. Tulungan kan ang. Ay nasaanon. Sige. Agkapikalat ta dito'y salas. Ay, among ka di bereng. Jak magustuhan ti ugali ni Milet. Sige mayang. Agkapikalatan, ta inak iti kusina. Sige. Ay, una yun. Una yun dahi di a babae. Saan nga ta nga agawit ta agluto? Iti kananda? Adto iti kari-kari, Milet. Padigwan ka, ado ti linuto. Ay na, agyaman na, an-an. Alang arudan. Inkayakar ti malukong mo, talag, matlang day ta malukong ko. Ala, bayam, tainak to isoblain ton madamdama. Sige nga, Rod. Inakon, tadyak kaya ti agbayag dito eh. Mataktak ka lang, no, agis istorya talatan dito eh. Kanuray siya, adupay ti aramidek di tabalay. Wan an-an, kat agyaman nak ha? Sige, inakon. Sige. Kasjay, ati karoba. Di na kaya't asayangan ti oras na. Tapno laang makisarsarita, iti kaaroba na. Ay, an-an, adda kagayam di ti paraangan niya. Ay, wan, agwalwalisak, tado ti bulong ti kay kayo anaragreg. Ada ka di bagam? Umayak lang makisarsarita. Ay, saan ko ang masango ti makisarsarita, mayang. Nagado ti aramidek dito'y balay. Inakpay agaik di talikodan ti balay, tani. Nagkaruutanan. Inton bigat kan nga agait. Ay, saan Diyak kayat nga aramidan inton bigat ti mabalin ko nga aramidan ita. Naggagat kalauna yun, aya. Ay, wan Iso akas makita mo ti aglawlaw to'y balay me. Nadalos. Ken oray di tao nagtibalay me. Nadalos latta. Kasuksukat ko pa yan ti kortina. Aya. Apay no agawid kamat, tayong kamat agdalos ija balayaw. Inka agwales ija paraangan yo. Kasjay. Ay, masadutak pa lang. Alang aron, tayo nakdi talikodan ti balay. Inak aggaik. Alain taa, taaggaik ka, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay na, mayang, sa anak ka makatrabaho, no, ada kasarsaritak. Awan malpas ko, no, kasta. Sige, agawid kan. Milet, nakapulis ka man, papanam.
Anya ti aramidam di ti paraangan mi. Sangsangpet ko, kat apag iso arimwar ka di tabalayo. Umayak lang makisarsarita. Awan oras ko makisarsarita kan ka. Inak makitsenda. Madamdaman ton amapan ka, agsarsarita tapay. Awan oras ko kan ka. Kan mabalin ka di? Saan kan nga agsubli-subli pa dito ayan ko? Ngamin, saan ka mutla akayat akasarita? Anya, naapay mo. Ngamin, manaktak kalaang mayang. Mangsinga kala iti kaarubam. Awan kat babain mo Na, naglastog kan. Ay, awan oras ko kan ka. O sige, inakon makitsenda iti naimas asidaan mi. Oo, kunamlan ka na yun anaimas ti sidaan nyo mo. Talaga mat. Amom ka din no apay akanayon anaimas ti sidaan mi. Ngamin, nagagat kami nga agasawa amangged. Tasyak, uray adda akla dito'y balay, ngam agsweldo aklat ta, gaputa aglaklako ak iti beauty products iti online. Idinto ta si ka, day tala makikaroba ti amom. Di kan sapay agdigdigosan. Pweh! Na, naglastog kan. Alakitin, agawid kan, taing ka agdigos. Apay mayang, anya ti aramidam dito'y paraagan me. Umayak laang mat makisarsarita, tataanas. Na, apay, anya ko matipagsasaritaan ta. Umayak laag palamiis iti ulok Tanagsinungbat kami ngaming itay kinimilet. Apay, Kano kunamlan asino, tata? Heh. Ibaga nakit din asa anak nga digdigos. Ako namlan iso ti kapintasan. apay aya, Ay, mabusurak ka talaga kenkwana. apay, Kunamlan asino, lastog a babay. apay. Naa. Awan la ka din ti sabali nga isong batmaw no di apay. Apay! Hay! Atatan na mabusurak no kastoy. Agawid ak manlangan. Nay, apay! Hay! Ah, Taso mong bat kalat tata. apay! Hay! Agawid ak manlangan. Na, ay! Ay, masuron matlaeng. Ay, day talamapan makiis istorya iti kaaruba, ti ammo na nga aramiden. Hello, Adi. Kabarbarukan sa dito ayan miya. Taita ka lang nga makita. Wen manang, siyak tinakagatang iti daytoy abalay. Wen ngagpaiso. Ta for sale day ta abalay. Si kagayam tinakagatang. Wen manang, Ay, kita agman ti unag day ta abalay. Mabalin ti sumrat. wen umay ka. Umunag ta, manang. Manang mayang, saan ka kadi nga agawid? Panagluluto nga minan. Apay, di ka mapanagluto iti kaninyo iti pamilyam? Taagbuy-buya kamutan iti TV. Wen, ipalpas ko lang day ti buybuya. Sana bale, taam mo dagiti anak ko ti agluto iti kaninda. Ano kasta? Isu daytoy tay mangmanggag ko asarsaritaan da. Analaing ang makikaaruba. Padasak man ayadalan iti sasao ti Diyos. Barang makaamiris. Hello, Teryang. Umayak man manan makisarsarita kan ka. Wen naimbag ta nagsubli ka manan manang mayang. Nalpasa kun nagluto. Inlakam ka. Kan adda pa yun inlasin ko ayawid mo to asidaan dagiti anak mo. Ha? Kasta ka di? Ay na. Ay, nagsayaat ka na karuba, Teryang. O sige, manang. Umay ka, tamangan ta. Takalpasan na, adda ibagakkan ka. Nabsugak, Teryang. O ala, kabayatan ti panagpalpata, kayat ka akasarita, manang. May papanitian niya. Amom, ado tinanggag ko asayang gusang maipapankan ka. Analaing ka kano ang makikaaruba. Sarungkar ka asarungkar iti kaarubam, nga uray adda aramidan da. Makasi nga ka kano iti trabaho da. Ha? Manang mayang, adda ka di Biblia ijabalayo? Kwa? Adda tay inted ididay di katubangak. Ngam nakadulin.
Tasaan ko matabas-basaan. Basaem to ijay ti Proverbio Kapitulo 25, versikulo 17. Ako nana, di ka sarungkar iti kaarubam. Amangan numauma kat kagura na ka. Ha? Manang mayang, saan adakas asarungkaram ti kaarubam. Basta saan ka kumamot nga agbayag launay a makisarsarita. Tama kasi nga kalaang kadakwada. Damag ko akagura da kadag iti kakaarubam, gapu iti kasta nga aramid mo. Ha? Kwa. Tidaduma, liklikan dakan. Apay, kayat mo ka di akasta dagiti kakaarubam kan ka, manang? Ha? Kwa. Tungpalem ti kuna ti Biblia. Adi kasarungkar asarungkar iti kaarubam. Taamangan numaumaket kagura na ka. Imbes asayangam ti oras mo ang makikaaruba, agdalos kakit di ijabalayo. Agmula ka itinatnateng apakairanudan nyo. Wano, aglaba ka. No kasta ti aramidam, sigurado adayawan da ka dagiti kaarubam. Kwa. Kat, welcome kalataa diti balay mi, manang mayang. Uray inal daw nga umay ka. Basta lakit din nalpas mo aminen at trabahom ijabalayo. Kayat mulat nga umayak dito'y balayo? Wan takayat ka nga ibinglayan iti sasao ti Diyos anaad-adal ko. Nay, itaka lang ang makita mayang. Nagapom ngay. Di ta balay ni kabsat tiriyang Inyadalan nakmanen iti sasao ti Diyos. Nay, kat nagsaya at ngay. Isungarod akanayon kamin amapan makimisa asa nga pamilya. Gapu iti inyad adal kanyak ni kabsat tiriyang tataanas. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta. Nagbalbaliw ako, tataanas. Binalbaliwan nak ni Apo Diyos. Ha? Ay, nagsaya at talaga no kasta, mayang. Iso nga ita, imbes a makikaaruba agdalusak laangan iti balay mi. Ken amom ka di tata, aggagayom kaming kadaanan, milet ken viring. Aya? Ay, gayam. Adda maangay a Bible study ije balay dateryang nukas na amalam ti Sabado. Maawis ka tata. Umay tumit ni Padre Santiago, ta iso ti inawis ni Tiryang amangyadal iti sasao ti Diyos kada tayo. Ay, sige, umayak tumat, mayang. Ay na, maragsa ka nakparakan ka, tanagbalbaliw ka na. Naisagana tayon ti pagsasangwan tayo, kalpasan ti Bible study. Nagado ti sagana tayo. Sigurado ang mabsog amin a dumaray. Wan kat agyaman na. Tada kayo at timulong kanyak. Di ka agdanag, kabsat teryang. Tatunggal Bible study, si dadaan kami at tumulong. Makikontribute kami mat iti gastos. Adamot yung trabaho kita. Di adda pangalaak iti pag-contribute ko. Ala, pagtitinulungan tayo nga rod dahi ti atrabaho. Dahito yan ti makuna a ministry tayo. Maaramat tayo para iti pakailawlawaan ti sasao ti Diyos. Di mo sayangan ti oras mo, iti panakikakaarubam laeng. Ado ti banag anaskan nga aramidom para iti pamilyam, ken para iti na espirituan abiyag mo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon.
Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo ang naragsak ka, kaasyam dagiti napanglaw, basol ti mangumsi kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Italamanan ang makapasyarta dito'y parke, mayan. Kalpasan ti pa nagpasyarta dito'y, mapanta ijay mall, tagumatang ta itibado ta. Kalpasan na, intamang restaurant. Kat no adan to pa'y oras, inta ang paparlor. Nagadun tinaibagan, Teresa. Mas daawakan ka. Takas laad da parikot mo. Imbang kapay tada kwartam. Apay, awan ka di kwartam ita? Katapusanan Siya, nagsweldo akon. Ay, kagudwa na ang tintad ni Madam Asweldo. Itad na to kano ti kagudwa inton malagip na. Manen? Kastaman idi napalabas abulan na. Kanayo na kasta ti aramidan ti amo. Akasla na sakit tinakam na nga mangted iti buo Asweldo. Anya? Juan Teresa, nagalas ti ugali ti amo. Kanayon nakpay nga umsyan. Ay, imbag kanyak Tanaanos ti amo. Man nakaawat. Kang runaan na, kanayon na anayunan ti sweldo. Nayunan na iti 500. Wano saan? 1,000. Nagasat ka nga ro, tanasing pa ti amo. Ti amo, saan anasaya ti ugali na? Lumaminsan, kaya't kun ti agik katakas katulong na. Ay, saan ka pa'y nga agikat? Di ka agdanag. Tulungan ka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulong ak iti amo. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umay kan. Tagpag na pagnata. Di ka agdanag. Siyak ti taya ita. Ilibre ka. Tadamat sweldo. Natnag ko ti plato. Nabuungan. Sapay nginginangan na plato. Sa bagay, awan nakakita kanyak ang nabuong ko. Ibagak tulatan kini Tita Virginia at ikatulong tinakabuong. Bayak dita tamakaamunton ti katulong amang dalos. Mga laki ti sabali a plato apangikak iti merienda ag asalan. Tita, nakitak ijay kusina ang nabuong timay sa anginginaan a platong. Diyak man amoy ijay katulong yo. Tadi naman laing simpasakbay ang nag-day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikisay ko iti sweldo na tinabuo nga platok. Rumbang laang apabayad nyo, tita. Apay ang nagbayag ka. Day talagpas pasyar ti amom. Anya ti orasan? Alas 4 pa'y laang madam. Alas 7 iti agsapa, aging ga alas 5 iti malum ti day off ko Ah, wad gayam. Ikisay konto iti sweldom tay nabuo nga plato. Nangina dayjay, ngum apay ang nabuong. 600 ti balor dayjay a plato. Anya? Ay, ne, saan asyak tinakabuong madam? Awan binubuong ko a plato. Taasino kumangarod tinakabuong no di si kaakatulong aber. Ay, saan asyak ma? Anay ko. Ha! Day tatiganabam. Aramidon na kamikit din awan panunot na. Muchacha, di mo'y pabasol ka ni Mary Jane ti basol ngay naramid mo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane tinakabuong madam. Ta isumat tinabati dito'y balay itay agsapa. Nasapa akmat arimor ta day off kumat. Saan nga iso tinakabuong? No di kat sika. Iso nga ikisay ko iti sweldom ti bayad da a plato. Madam? Basta ikisay ko iti sweldom ti nabuo nga plato. Tano saan ko maawardi-wardi ti panagtrabahom? Saan ko maanabuong ti platok, muchacha? Ha?
Di yu kat sweldoan itaabulan tita. Marwam day ta akatulong. Joffer, kaya't kung agpasyar tayo, ayabam ti pamilyam, tamapan tayo man itiigit ti baypay. Ha? Oray ti pamilyak? Isurot yo, madam? Wala, tapno makaaliwak say damat. Ay, nakababain samot, madam? Ay na, awan ti rumbang apagbainam. Ala, awagam ti asawam, tagsagana dan kadagiti anak yo. Tadagasan tayo ida, inton parbangon. Un, madam. Naisagana kung dagiti kasapulan tayo, madam. Nasaya at nukasta. Ay na, makapasyarak manan iti baybay, madam. Wan, Teresa, agaliwak say tayo. Nang runa kada kayo akatulong ko. No kumata kadwa tayo ti gayem ko apadak akatulong, madam. Di naragsak ko mamat. Kaasimot ni Mayan iti aramidan ti amo na. Ha? Anya ter aramidan na. Kanayon na nga umsyan ni Mayan, madam. Kan di na pa itatibuo asweldo ni Mayan. Kanayon na kasta. Kasitay, madam. Inawagan nak ni Mayan. Kat ikisay ka no ti amo na iti sweldo na ti plato anabuong. Asaan met nga iso ti nakabuong. Ha? Agasem nga iti 600 nga ikisay na. Kasta ka di. Nagagat ni Mayan, madam. Ngam, saan mo't asweldoan ti amo na iti husto? Kasta? Ay, madam. Mabalin ka day nga awatan nyo laangan ni Mayan di ti balayo. Uray, agudwa kami laangan iti sweldo. Anya? Pangaasiyo, madam. Uray sweldo min adwa ti sweldok. Awan ngamin masarakan mi amabalin na nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam diti balay day taagayam mo? Di, itakuman no mabalin, madam. Oh, sige. Sika nga rod ti makaam mo, Teresa. Anya ti kayat asawon ti igam mo abag, Mayan? Pumanaw akong dito'y balayo, madam. Tasadino ko mati papanam. Ijay amo ti gayem ko, madam. Sige, no pumanaw ka. Awan na pulos maala maswildom. O kayon tinaurnong aswildok, madam. Tamok matlaang adiyo itad. Sige, inakon. Mabit lang. Ang mga nuada tinakaw mo nga alahas ko. Kitaot tibag mo. Sa anak nga agtatakaw, madam. Ngam sige kalkalan niyo tibag ko. Nukasta, ni gayam amiga Virginia ti amo. Wan, madam. Amiga yugayam ni Doña Virginia, madam. Wan, gayam ko ni Virginia. Ay, sabali at talaga ti ugali na. Diyak magustuhan ti ugali na. Iso na bayag alimbikli kakenkwana. Kat agyaman ak, madam, tay nawat dak dito'y balayo, kas katulong. Sa bagay, nagdakkel to'y balay ko. Kat nila ang Teresa ti katulong. Kaasimot no awan kadwana. Kanayon ang mabannog. Tati driver ko, kat di namat matulungan ni Teresa. Gaputa itimot hardin ti asikaswen na. Agyaman ak unay tay nawat dak, madam. Ala Teresa, paginanaam ni Mean. Ipan mo iti silid mo, kat mangisagana ka iti meriendaan tayo. Ariglado, madam. Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawag ka man. Amiga Emily, ang mga nuadang katulong mo dita, ang mabalin nga ibaon mo dito'y balay. Katulong? Pinapanaw ko nga min kaawanan bain ang katulong mi, gaputag tatakaw. Ah, kasta ka di. Anya ti tinakaw na kan ka? Ado nga alahas. Ay, di kalat ta nagbaliw, amiga. At tinasayaat, awisan ka inton bigat. Intayo ijay La Union, iti beach resort ni amigo Francisco. Ha? Kwa? Di kagdanag. Pasukon ka ni Joffer a driver ko. Kat agkikita tayon tulaangan ijay La Union. O sige,
patgan ka, amiga. Ejay tanto nga agsarita maipapan iti katulong nga ibagbagam. Alangarod amiga, agsagana kan para inton biga. Wen, Mayan. Ada driver tayo at ang danan ni Madam Emily. Tani Jofer, mapananto ka no sukunan ti amom. Amangan no pabainan naktulaang ni Madam Virginia. Ay, padasin ng aramidan ti kasta. Tapabainak mo. Ha? May turid mo pabainan no bilang? Wen Jack ka ba intikas kan kwa na? Dakas ti ugali na abakbakutan. Sa anak langan nga umas-asidag kan kwa na. Tapno maliklikan ti di pagkikinaawatan. Ala, kasta ti aramidam. Ngem no pabainan na kantulata. Ay, talaga apabainak mo. Naggalasgayam ti ugali ti sigod nga amo ni Mayan. Nangruna da ito'y kadwa na abalasan. Nakararte. Nagatidtog ti aritos na. Sakit, ano? Naglalabagan nagiti atidtog ako kuna. Sakit, ay na. Nakalablabaga ti lipstick na. Kaslamat man nalay jay club. Hoy, dungrit a driver. Apay akit kitaan nak iti pasiking, ha? Ah, ay saan mo't, ma'am? Apay, gusto ka kanya. Nung ka, sika, gusto kanya, may salang a dungrit a driver. Amo, ma'am. Kasla ka hostes. Anya ti kunam? Kasla ka hostes. Gapu iti lang ma'am. Kasta ngamin dagiti makitkitak a babae ijay club. Bagay mula unay, ma'am. Nito! Ken maysa, sa anak adong rate. Bagay kung tupay da ito'y kabarbaro a t-shirt ko, aginatang ti amok. Ken maysa, sa anak nga gusto kan ka, ma'am. Tauray simple lang ni bakat ko. Ngam saan akas kan ka iti ugalay, alas taog, ma'am. Anya ti kunam? Di ka nagsaupay, ma'am. Huston, agulay magtayo langan, aging ga makadanon tayo ijay baybay. Ngamain, awan na saya at nga iba nagtipa nagsaom. Makapasair ti saom. Gaputawan respetom! Huston, ma'am. Sumardeng kayo. Jack namnamaan akadwayo ni Mean asigod akatulong ko, amiga. Wen amiga, kat naamwak tiar aramida nyo kan kwa na. Nga anya? Agpapaitan kanyak ni Mean kas babaunan, amiga. Kat nakita ka nagagat. Agpadada ka ni Teresa ang nagagat. Awan makita ka madi nga aramid na. Anya, damagak man kan ka, amiga. Naragsak ka kadi, itar aramidam kan kwa na. Kanayon amadilay ti sweldo na. Akanayon mo asairan, tirik na na. Amiga, amamukan. Awan agbayag akatulong mo, gapu iti madi nga ugalim kadakwada. Siyam ida, gaputan ako rapay dalaeng. Dayta ka diti gapo na nga inayaban nak ditoy. Tapno ibagamda kita, amiga. Wen, amiga, barang denggenak itagundaway. At ikatulong, saan ko mga umsyan? Saan tayo ko maida aranggasan? Ipatag tayo ida, tadakkel ti tulong da kadatay. Amiga. Amiga, kaasi ka laeng, no di ka agbalbaliw. Nang runa katawan anak mo, ang mga iwan kan ka, iti panagkapsot mo to. Amiga. Iso anas kan abaliwam, ti panakilangan mo kadagiti nakurapay. Akas kuma, iti babaunam. No agbalin ka, anasaya at kadakwada. Sigurado, naragsakto ti kaunggam. Hoy, driver adungrit. Umadayo ka kanya. Saan ka nga daywan, ma'am? Ngamin, di mo kanuam mo ti aglangoy kung nanimean. Nakita nakakano nga main adanda ni Malmas ijay swimming pool yaw. Naimbag ata nakita nakadagaws, katinulungan na ka. Ha? Dayjay amamirmiraot. Taing chismis na pay. Isu abantayan ka, ma'am.
Ang mga no iguyod na katidaluyaw, kat ipatinga na ka. Ay, delikadaw. Aday, wanak! Saan ka ang kasapulan? Amo, Ma'am Mary Jane, kinapudno na, kat napintas ka. Kan, ad-adda pumintas ka, no saan ka amata pobre? Asaan ka asuplada? Kan, saan ka ama nangumsi? Anya? Un, ma'am. Siguro, no agbalbaliw ka. Ay, sos. Ad-adda nga adu ti aggustukan ka. Anya ti sasawam? Ma'am, kas itinakunak. Ad-adda pumintas ka, no naanos, ken man nakigayem ka. Madam Virginia, adto'y ti kapiyo. No sugar daytoy, madam. Isaganaan kayon to itikanan niyo, madam. Da kami kani Teresa tinagluto. Tapno sigurado anadalos ken nasustansya, madam. Sige. Panawan kayon dito'y kubo ang nagtugawan niyo, madam. Umay kayon to ayaban intun mangan tayo. Mean, mabalin ka ding agsublikan kanya kas katulong. Sorry, madam. Naragsakak iti amok ita. Ayos lang ti sweldok ken kuana. Ken saan pa'y anaimot iti makan. Kang runaan na, naanos. Ken imbilang na kami akas kamang ti pamilya na, madam. Anya, Sige, madam. Agkapi kayo pa'y. Tay naktulungan ni Teresa nga agluto. Tita Virginia, adda kayo pailaang dito'y kubo? Saan kayo kadi ang mabisin? Imbaon nak ni Tita Emily ang mangayab kada kayo. sige. Anya ka diti pampanunutan nyo, tita? Pampanunutak ti imbaga ni amiga Emily. Maipapan iti trato kadag iti katulong ko. Anya atrato yung kadagiti katulong, tita? Panagkunak, nasaysaya at nagbalbaliw akon, iha. Awan ti agbayag a katulong ta iti balay. Gaputa naranggasta. Tita, Nagagat ni Mean a katulong. Kat kayat ko kumanga agsubli iti balay. bareng kayat na, tita. Nagrigat ni awan katulong. Lukas ta nga rod, mabalin ka di nga oray si ka katagbalbaliw kan, iha. Sige, tita. Basta kumamot ti ibaga. Ken, naku na ngamin ni Joffer, a driver ni Tita Emily. Mas napimpintasak ka no kanayo nak anak kaisam. Ken, agbalinak anasaya at atao. Kasta ka di? Wen, tita, iso akasta ti aramida. Takayat kung ad-ad da, apumintas. Lukas ta nga rod, agbalbaliw tan. Tauray siyak, kayat kumati agbalin anaragsak. Kayat ko amapadas ti ibagbaga ni amiga Emily, aragsak iti kaunggaan. Nagpaido maaragsak ti ingkamarik na, no nasaya ati panagpuspusom. Di tay nga rod mangumsi, kat ikawus tayo kit diti galad anak Christian Juan, taday tati kaya ti Diyos nga aramidan tayo aparswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Isurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 1. Kagura ti apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan. Pakaragsakan nakit diti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay dinggen ti may sapay a pakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan.
Talaga nga ado ti aggatang iti puistoyo a paglakwan iti bagas, senyora. Iti panagyan ko iti ati mulong a naglako, kat agsasaro no ti umay gumatang. Wan, Lili, ti pwesto, ti bimak nangak. Naswerte kayo iti negosyo senyora. Ken, adda na panunot ko. Tapno karkaro pa'y bumak nangak. Anya ngay dayta, senyora. I-adjust ko dagiti timbangak. Ngimi namanen nga minti bagas. Iso akis sayak ti kilo dagiti ilako. Ha? Ay so, senyora. Ay, saan anain kalintagan dayta? Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakwatan da. Ngam no saan da matakwatan, saan abawal? Mama, apay akas tamat ang teraramidin nyo. Bawal dayta. Ay, saan nakasuruan da nakalaan? Saan mo apakibyangan dagiti diskarte kiti biyag? Ti panagadal mo, ti rumbang nga si kaswam. Say-saya atak mo ti panagadal ko, mama. At nasaya at lukas da. Kan, ipagpakaunakon kan ka. Numakiayan ayat ka. Diyak kayat, amakiayan ayat ka iti mamirmirao. Mama, saan tayo pa'y apagsaritaan dayta? Awan pa'y kaayan ayat ko. Nasaya at lukas da. Pakpakaunaan kalaan, Dave. Oh, at tuyen ti kwartayo ama panagadal, Heidi. Nele. Agyaman ak nanang. Agyaman akmat, nanang. Sa painyo ti agawid numalpasan ti klase yo. Agawid kayon adagos, tapno adda katulungak nga aglako iti prutas. Wan nanang. Mapan kami nga rudan, nanang. Amangan numala daw kami. Sige anak ko, agan-anad kayo. Lili, baka pang panganak iti prutas. Hindak manigatangan. Ikandak nga rod iti paggatang ko, senyora. Atoy, igatangan nak iti may 1 kilo nga abukado ken may 1 kilo asama. Sige nga rod, senyora. Mapanakaon. Saan ka gagbaybayag? Bawasak ti sweldo, nagbayag-bayag ka. Wow, senyora. Natumal sakit iti gumatang itan. Sa bagay, nasa papay mo. Prutasyo dita! Gumatang kayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abukado yaw? 100 ti may 1 kilo, balasang ko. Dayta ngay sa bayaw. 80 ti may 1 kilo, balasang ko. Sagkay saman nga rod a kilo, nana? Ala, mabit ang balasang ko. Sige laang, nana. Sobra aklat ti kilo na balasang ko, tapno adda na yun na. Ay, nagsaya atin ngay, nana. Agyaman ak Sapay kumata, umado ti gumatang kada kayo. More blessings kada kayo, nana. Agyaman ak balasang ko. At tuyon di prutas yaw, senyora. Nasurok, ti kilo na dagita. Saan akurang titimbang na? Na, paspasagidan na kadi, Lili. Ay saan, senyora? Imbagaklaang ta imbaga dyan ang gatanga. Asobra ti kilo na dayta? Ay, awan amuna day siya gaglaklako. Malugi no kasta ti aramidan na. Saan namot nga tangaramidan, senyora, no malugay? Ala, asikaswam ket din dagiti gumatgatang. Ala, paspasan ta ti magnaading po. Isupay ti may tulong ta ka ni nanang. Wen manang. Ay, Apay amang dong par ka ngay. ah, Saan mo kadyakit kita ti pagpagnaam? ay, sorry miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siya kung timang pirot ka dagiti librom. Basta saan kang agungat. Nagsorry ka matan, iso asana kun nga gungat. Ah. Tulungan kan amang pidot ka dagiti libro tapno nadardaras. Siyak gayam ni Dave. Siyak mat ni Heidi. Kat iso mati kabsat ko ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, manong. O sige, panawan da kan. Agdardaras kami ngamin. Mabitlaan. Tangay agpada ti pagadadalan tayo. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Kaya't ko ti makigayam kada kayo. Ha? Sige. Naimbag, tanda kayong anak ko. Ay na,
Swerte tayo manen itangal daw. Nagado ti may gimatang. Isumat lagayam ama ibusan dagiti lako yun, nanang. Iso nga umunakan nga agawid, Nele. Sikat ti agluto iti pangrabyan tayo. Tapaibos milaang kan manang mo to'y nabati alako tayo, anak ko. Win, Nanang. Manang, nag-text ka din kan katigwapo anam amuta? Ay uwan mat. Agti text. Iso dagayam ti akin kukwa iti nalatak apag tagilakwan iti bagas di tabalasi wa kalsada. Ay, kasta ka di? Ay, may sa akabayaganan a pwesto ti bagasan dayta, Manang. Wan nga rod ikumpara mat iti pwesto tayo at tiyanggilaan. Nailat na pagtagilakwan iti prutas. Ngam, uray kas dyan lang ti pwesto tayo, takumit kita mat. Iso ti pagtataonan ti pagad-adal ta, Manang. Sa bagay matkit di Senyora, addan agrekreklamo. Orang kano titimbang dagiti ginatgatang da ditoy abagas. Ay, salbagkit di dagitang agbibisin. Ure asino mat ngamin a senyora. Agreklamo da no kurang ti kilo ti ginatang da. Amukon ti aramid, tapno saan dan ang makareklamo. Anya ti aramidan niyo, senyora. Isurukan ka ti kayat ko mapasamak. Kastoy, tay may sasako ang inginaan abagas, laukan tayo itilalakaan abagas. Kat aramidon tayo matan a husto ti kilo dagiti bagas tayo. Ala, senyora. Tarkaro man na panagkusi ti kastang aramidan niyo. Agdal na ka man, kasta ti agnegosyo, Lili. Tapno daras ka arumang ay. Masapul anawada ti panunot mo. No siyak ti agnegosyo, senyora. Jak kayat alaukan ti negosyok iti kalkwan. Iso kasta kalatan, mamirmiraot kan iti agnanayon. Mama, anya ka di man ang tinapanunot yung aramidan. Apay akas jay ti aramidan dagiti trabahador iti bodega. Saan nakalapdan iti amin na kayat ko nga aramidan, Dave. Iso ti pagsayaatan ti negosyo. Mama, sapay ko ma, tasaan kayon tunga agbabawi iti daytang aramidan nyo? Saan nga agbayag da ito ang negosyo no saan ko nga mo ti aramidak, Dave? Mama, amin a kinadakas, adda pagpatinggaan na. Ay, pamanaw ka man iti sangok. Awan ti kasta nga itsuraam ita no awanak anang pakpakan kan ka. Iso asanak akon kontraan. Apay, saan ka matagtagari? Kaslada na ako nagapampanunutan. Ibagakan ka ti problema. Kamawan ko mati pang ibagbagam asabali O sige, ikarik. Diyak ibagbagay iti sa bali. Ni mama, jak kayat dagiti aramiden na. Ngam no bagak, ong tanak. Apay, anya ti aramidan na. Sasauran na dagiti customer na. No saan ako rang titimbang da. Malaukan dagiti nginaan abagas, itilalakaan. Ala, mga numawanan kayo iti customer. Saan na matakayat ti masuruan? Saan ka no anagbayag ti pwestume? No saan ahusto ti aramidan na? Ninanang tupay kat bilinan na kami asobraan mi ti kilo dagiti gatangan da, uray basit laang. Iti kasta, maayayo dagiti gumatang kat agsublidan tumanan. Nasaya at atao ni nanang muno kasta. Ay, mabalin ka di ngayam amunak ng kuana. Makabulantan nga gayan ayat. Ngam, saan nakpay nga niyam amukan kuana? O sige, iyamam mo ka kaninanang ko. Nanang, iyamam mo kada kayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat kun ka, Barok. Saan ko nga iparit ang maki-boyfriend ti anak ko? Ngam kitaan nyo tagadal kayo pa nga umuna. Dadakkel kayo mutan. Kat amo yung mat siguron ti pagsayaatan nyo. Saan kayo amadanagan, nana? Irespetok ti anak yo. Itatanayam amunak ka ni nanang mo. Yam amu kamat kan ni mama. Anya?
Kasla mabainak mat ka ni mamam. Anya ko matipagbainam. Saan ka nga agbain? Taagbalin tumat ama ma'am, intun dumtang ti umno apanawan. Amangan no naungat ni mamam. Saan ka nga agbutang? Adda akmat? Sige, sikang arod ti makaam mo. Mama, yamam mo kada kayo ti kayan ayat ko. Isu ni Heidi. Naimbangal daw yo, madam. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, awanan ni tatang ko, madam. Nasapa nga inala ti apo. Ninanang ko laangan ti si bibiyag. At napaglakwan mi iti prutas, iso ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Sa dino abanda ti kunkunam apaglakwan nyo iti prutas? Iti masangwanan laang ti pwestoyo, madam. Anya? Dagiti kalkalapaw apagtagilakwan iti prutas? Nagturod kamutan anak ayan ayat iti anak ko kat may sa kagayam ama mirmiraot. Ha! Saan kanto ang maawat nga agbalin akaayan ayat ni Dave nga anak ko? Mama, saan yung mat kumabastusan ni Heidi? Isu ti babae ngay ayatak. Mama, saan da ama mirmiraot? Agsapsapul da itinadalos awagas. Sumardeng ka! Binalaagan ka din adyak kayat amakirelasyon ka iti mamirmiraot. Ita, iyam-amom kanyak da ito'y ababae, anagtaod iti marigrigat a pamilya. Mama, gusto ko man. Sige, Dave. Pumanaw ko na. Sanak ba't gaya makayat ni mamam? Mabit lang, Heidi. Urayin nak. Diyak impagaro pakas jay ti ugali ni mamam, Dave. Imbaga nagayam kan ka. Asaan na kayat ti mamirmiraot. Namapay ngayam amo nakpailangan kan kwa na. Heidi, awan anyaman na kanyak no nakurapay kayo. Nadalos mo ti pagsapulan nyo. Ngamjak impagaro pakas jay ti aramiden ni mama. Pakawanan na ko ma. Limpasan tan ti relasyon ta. Di nagtupulos maawat ti inam. Saan? Saan nga umanugot ang mapukaw kay tibiyag ko? Saan ani mamati ka dinam no bilang? Siyakmat. Panagkunak. Di pa nagadal tapay lang ti asikasuan ta. Ano talaga adat Di para iti tunggal maysa. Mapasamak tumat lang day ta. Anyat kayat mo asawan? Isardang tapay lang ti agkita. Anya? Kasta, nagsina kayon, manang? Kaslakas tanadin ko. Kayat ko nga ipas nagtipanagadal ko. Kayat ko ti agbalin anay-anays. Idi kasta, saan to nga ibaga ti ina ni Dave amay saak amamirmiraot. Mata pobre nga ro ti inana, manang. Kasta nga agpaysuadin ko. Ngam saan mat anasaya ti aramid na. Takus-kusitan na dagiti customer na. Nasaya at mat nga rod, manang. Tanakibreak kan ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosyo tayo. Awanan ti gumatang. Adong amin ti pwesto anang lukat. Adon ti kakompetensya tayo. Ay, madanagan akpaykit din. Awan pagbayad ko no may agsingir dagiti pagangangkatan tayo ti stocks tayo. Ken umadali manan ti panagbabayad iti abang. Kasano tayo paitan? Pasensya kayon, mama. No saan kayo matulungan? Amok adakkel tinagastos yu kanyak. Iti panang paadal yu kanyak. Ngam pinaay kayo. Saan ko ngaminin na mayulo ti panagadal ko? Manipot nag-break kami kan ni Heidi. Kasladyak na pupuutan ti pan nakaibus amin a kwartak, iho. Daytoy santidusa, kadagiti panagkuskusit ngay nararamid ko. Nagbiit anaibus ti karga ti bangkok. Darasan man ang Lili. Umunakan iti kalsada. Papankag para iti taksi. Taipanta ni mama iti ospital. Ay, anya nga mi tinapasama kan kwa na aya. Naatake lakit di. Takalaat nga inaput na ti barukong na. Sige nga rod, sir. Umuna ako, unta agpara aki ti taksi.
Jack impagarop. Dito'y ospital ti pagsabatan ti dalan ta, Heidi. May sa kagaya man a nurse. Wen, kat amom, dagiti balikas ni mamam tiga po, no apay ang nagpursigiak. Amom ka di. Ada kamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosyo ni mama. Katgapumot lang siguro, itisan ang nasayat nga aramiden na. Ti panang sasawr na kadagiti customer na. Kasta ka di. Ni nanang, rimang ay tinegosyo na. Amom ka di nga dan grocery na. Saan ko pa'y atinulungan? Nakay patakder iti grocery na, babaan ka dagiti urnong na. Manipod ngamin adan trabaho, awanan paggastusan na. Imbag ka pa'y. Siyak, saan ko ana ituloy ti panagadal ko? Gaputaado ti bagsak ko. Saan kun ana iulo ti panagadal ko? Gapo iti panangibreak mo kanyak. Naragragsak ti agbibiyag anak ko rapay laeng ngem ti agbibiyag nga ado ti kwartana ngem nagtaod met iti sinasaor. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.